Ia Babilchi nok. Babilchi nokmang ia. Hai nok dal·gipa, ia nok dal·gipa, on·tisa nikatgipa nok dal·gipamang ia Babilchi. Ga·akangna am·engjok. Chingni songo nakpilchi dal·enga. Ian badia area inode Garobada area. Aro ai ua nok ge·sa bi·manjok. Ge·gittam nok iano ia ge·sa bi·manjok. Ua tin nikatenga chio alamala ia ge·sa nok bi·manjok. Ia nok dal·gipa. Ia Babilchiming. Ia mati dalanko nike rikangjok. Ia mati dalande grin naigenok, ga·akaigenok. Iade. Da·o dikdiksani jamani ga·akaigenok ia nokde. Hello guys. Bagan ia. Hello guys. Ia nok ge·sa. Ia ikode alamala tinsa peng·e donenga. Iaba sokbana am·engjok. Ia bostu rikaenga nok ge·saniko. Hello guys. Ia bostu rikaengana. Chi dal·enga chingode. Chi dal·enga ga·sujok. Ni bini ma·detangni nokmang ia. Ani ge anaiko. Kenade ani angna. Hai, tak nok ga·akna kenade. Ta·rakamo, non ta·rakenga. Ine chidita ong·a, nokon sa·rarangon. Oe, ta·raka. On·titi nina, ayau, kena angade china, bilongon. Oi, oi, yang nabijok. Ayo, ia current-ba dongachimde. Current off ka·a dongamang. Oi, jaran an daknabi. A·mang bi·angenga haide. An·tangtang ga·akenok yang nabijok uchi. Oi, obret jok. Yang nabijok uchide. Arai, nok ge·sa bi·manjok. Hai, nok ge·sade bi·manahajok. Aro ia ge·gniba bi·angaigenok. Oi, ia ga·akna am·engjok, wai, ua gita. Ia, oi, ai, ua, ia, ia, ia. Ia, ai. Hai, ua kuna ge·sa gita, ia. Hai, ma. Oi, chirinda koma gita. Ai, ia, break, ia. Oi. Yang aigenok iade. Ai, ia, ia, ia. Yang ingaha. Yang nabi tin donga, dinba current donga aro. Current off ka·a dongamang ba ia. Ino current maiba daka ia Babilchi nokon current tariamang ia, nibo zoom ka·e mesokatgen. Ia current donga ia. Meter box. Ai, ua tin ga·ake dongjok nok ge·sagipade ia. Ambol nokba bi·dapjok nok ge·sagipao. Da·o ia ge·gni dongengkua. Kene nika. Sa·ra te·ong, te·gatchi pangrang. Oh, wiring bel kripna am·engjok. Bade songni Garobada area Bongpara. Yo. Ia me·su bagan gitaha. Oldi ge·gipa me·su bagan gitaha. Re·bae ia na·songna mesokatenga. Iaba dongangjawa jokkon. Da·o malgimik dake ong·ode. Ko nok maibana, nok a·sam nok pirana iko ban kachanga dake rakkirikengaming. Mairokkon. Dal·bakon dal·ba dakaenga chiba, non stop. Hai, wiring belde. Kadigi peng·changjok ia nok pirana. Ia, wiring bel. Manderang. Nina re·batoka chinga. Niko. Rikna am·enga. Amang. Ia chinga nina re·batoka. Attama battamengjok, 3:30 baji ong·engjok. Ia chinga nina iba. Ian nokni malik. Chinga nina iba. Ia. Nok bi·jok. Ia sa·raonchi ta·rakjok, do·mi pulko nikatenga, ia noktantiko nie dongenga. Ia nok dal·gipa, ia nok ge·sa bi·jok. Ia tin-ko nikenga. Bi·chipjok iade maiba akkaro ge·ang ia. Nibo. Bi·chipjok. Jari dakgiparang noko dongaia chimna bisongde, noko napare. Bilongonchi ta·raka, on·titi on·ti ianginia, mesolatna amenga, na·songna. Ia nibo. Ai, ia babilchi on·tisa, babilchi on·tisa nikatenga. Kuchi dal·jok ia nibo noksamo chi ta·raka. Au, gatimang man·a. Ia, matchu guale. Ia, matchu guale. Bilongonchi dal·jok. Bilongon duk ong·e nika. Nokdangni manderangnaba. Narikel pangrang, chel·ong pangrang. Nok dal·gipa. Ia nibo noksamo dakpile ta·rakangade ia gita hai bai na·songna mesokatenga ia a·bri donggipa gita. Buring gita hai baimna mesokatengjok. Ia babilchide uchi paksachiba kanga da·sina mesokate ga·akna amengjok. Ia nokni malikde ian bek kigipa. Da·nang bini nokkoni dakjok. Maiken. Maiken. Kode aganna man·ja. Chinade walnade.